daleko, gdzie ta historia swój początek ma. Mówią, że król przybył ze świata, potężny był, zwał się Muskata. Rycerze z nim ogromni tak, stojąc wśród gór, objęli świat, murzyński świat zamierzchłych lat. Murzyna, biskupie, miasteczko, gdzie ta historia swój początek ma. Pokochał król miasto wśród gór, kastrum postawił, zbudował mur. Swoim imieniem nazwał ten gród Muskata królem, tak mówił lud. Muskata królem, tak mówił lud. Muszyna, biskupie, miasteczko, gdzie ta historia swój początek ma. Potomni pytają, król, rycerz, biskup, jak ziemi podają. Grzesznik czy święty pewności nie mają, czas zatem prawdy, legendy zostają. Muszyna, biskupie, miasteczko, gdzie ta historia swój początek. Muszyna, obidume biskupi. Muszyna, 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 obidume biskupi. Muszyna, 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 obidume biskupi. Muszyna, Muszyna, Muszyna. Że ja chcę uprzątnąć, bo się niedługo ludziska na jarmark zaczną zjeżdżać do Muszyny. Dwa razy roku tłoczno się w miasteczku robi, jak co najmniej w Rzymie. A, i z Bardiowa pewnie kupcy przyjadą. I z Krakowa, co? I z Sącza. A może nawet z Węgier. No. Witajcie, gospodarze. Czy znajdzie się kawałek dachu nad głową dla strudzonych drogą kupców? Ledwośmy przed bandą zbójników umknęli. Wejdźcie, wejdźcie. Gospodę na jarmark szykujemy. Jutro ludziska do miasta zaczną zjeżdżać. Bandy zbójeckie po lasach grasują, na ludzi napadają. Sądu się nie boją, chociaż sąd u nas bezlitosny i okrutny. Nie jeden już zawis na wzgórzu pod Szubienicą. I dobrze. Prawda, nic się nie boją. Dotąd kradną, rabują i gwałcą, dopóki ich nie powieszą. Ale taka ich zbójecka natura. A jak wam udało się ujść cało przed tymi opryszkami? Przed nami inni kupcy jechali. W wozie mieli przeróżne towary na jarmark. Banda na nich napadła, a myśmy w bok skręcili i do waszej karczmy dotarli. Dokładnie. Bogu dziękujcie, żeście z życiem uszli. Dziękujemy. Dziękujemy, dziękujemy. Zastanawiamy się też i w głowę zachodzimy, dlaczego to właśnie Muszyna biskupim miasteczkiem jest nazywana. No właśnie. Muszyna to własność biskupów krakowskich, największych panów w Małopolsce. A. I należy do klucza muszyńskiego. Mamy własny sąd, własne wojsko i całe piwnice wina. A, tobie tylko wino w głowie. Ale to prawda, zacni panowie, dobre. Wina ci u nas dostatek. To za zdrowie gospodarzy wypijmy. Zdrowie! Zdrowie, zdrowie! Mnie nie wolno, bo baba zaraz ambarasu narobi, ja, że z podróżnymi gośćmi w karczmie pije zamiast zarobku pilnować. Z babą do ładu nie dojdziesz, gospodarzu. Chłop zawsze biedny przy babie. Zawsze! Wyście zawsze wszyscy chłopy biedni. A prawda to, że Muskata miasto zbudował? Tak ludziska powiadają. Powiadają, że przed laty przejeżdżał tędy król Muskata. A jechali z nim rycerze tak wielcy, że jak jeden stanął na malniku, a drugi na koziejówce, to mogli sobie ręce podawać. A rycerze ci biegle po łacinie mówili. Królowi spodobała się okolica, zbudował tu zamek, a miasto ogrodził murem i nazwał Muszyna.
Chyba od tego musu, który go tu zatrzymał. No, mości panowie, pora na odpoczynek. Na nas robota rano czeka, a i wy pewnie jesteście zmęczeni podróżą. Chodźcie ze mną, izbę dla was wyszykowałam. Bóg ci zapłać, dobra kobieta. Śpijcie dobrze. My też już odpocząć musimy. Łóżko ściel, spać się kładźmy. A to ja też już do chałupy pójdę. Bądźcie zdrowi. Aj, se będzie. A co za czartak wierzynę rozchełstał? Bój się Boga. Ty nie wiesz, że nie wolno wzywać czarta ani czarownicy? Przed północą się mogą w izbie zjawić. A przecież ich nie wzywam, do łóżka właś kobieto. Ale rzekłeś czart. Starzy ludzie mówią, że czasem nawet i to wystarczy, żeby się jakieś licho w domu zjawiło. A w moim domu już się licho zjawiło. No. Ciekawa jestem, kiedy? Jakżem cię 19 lat temu od ołtarza prosto do chałupy przyprowadził. A, tyś się znowu wina ożłopał. Idziesz spać. Biegaj. Anuś, śpisz? Bierz te ręce. Przybywajcie do muszyny czarownice, posorkanie i mamuny południce. Przybywajcie do muszyny czarownice, świtne zianki, boginki i studnice. Przybywamy, przybywamy. Przybywajcie do muszyny czarownice, wodne panny to bielice i wodnice. Przybywajcie do muszyny czarownice, wiłowianki, młode panny, południce. Przybywamy, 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 przybywamy. Do tych piwnic pod rynkiem, do zamkowych pokoi, do zajazdu pod baśną i do dworu starostów. Przybywamy, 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 przybywamy. Witajcie, czarowne boginki. Po co nas wzywasz? Przecież jeszcze nie noc janowa. Urocze, naprawdę. Nie noc janowa. Urocze, nie noc janowa. Ty, mała świtezianko, musisz się nauczyć, że czarownice przychodzą, kiedy wiedźma wzywa. Słyszysz? Kiedy wiedźma wzywa. A nie, kiedy ci się w noc janową tańczyć zechce. No, ale skoro panny się tak wystroiły, no to niechże zatańczą. A, niech tańczą, byle gospodarzy nie pobudziły. Oj, mały dreszczyk strachu nie zaszkodzi. Białe dłonie świte zianek, przędą srebrny blask księżyca. Tkają szaty.
kobiety dla kochanek, by uwiodły królewicza. Cudne rzeczne świtezianki zamieszkują toń popradu. Niejednego chłopca zwiodły na manowce dla przykładu. Jeśli któreś gdzieś za chwili porywają dziecko z chaty, a w kołysce zostawiają swoje rozkrzyczane dziecię. Biedne matki lamentują, już ich nigdy nie znajdziecie! Wielce cenią swoją urodę. Wiłowianki tańczą z księżycem, jak z przecudnym młodym paniczem. Wiłowianki tańczą z księżycem, jak z przecudnym młodym paniczem. Ale biada, oj biada ta, kto rozłożyci wiły szalony. Bezlitosne, złe i smutne przechadzają się ścieżkami, zaskakując zagadkami. Gdy napotkasz południcę, na pytania odpowiada. Jeśli że odpowiedź zlecisz, wiedz człowiecze, żeś skończony. Się zjawiamy, tańczą strumienie, luszczą potoki, pękają kamienie. Rzeki zmieniają bieg, jeśli chcemy, morza się piętrzą, a my pragniemy.
źródło znajdziemy, pełne studnice, wodne palnice. Jak czysta woda, nasza ogroda, wody pragniemy, wodę niesiemy, my w każdej studni źródło znajdziemy. Siłaczki nie wyglądać. Bądź tak łaskawa, moja droga, i o sile południć się nie wypowiadaj. Właśnie, może silne nie jesteśmy, ale sierp mamy ostry. Ale i tak nikt w całej Muszynie się was nie boi. A mamun to się wszystkie dzieci boją. Ciekawe dlaczego. No właśnie, dlaczego? No właśnie, czy wy naprawdę porywacie te muszyńskie dzieci? Czy tylko ludzie tak gadają? Może porywamy? Może nie porywamy? A wam nic do tego! My się o waszych królewiczów nie pytamy. Mamuno! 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 Sierp mi się zdępił! Kowala śmierć zabrała, zagadki się skończyły, w głowie pustka! Jeszcze tego brakuje, żeby wam mamony sierpy ostrzyły. A ja tam mogę naostrzyć. Na jakiegoś kucharza, co się w polu zagubił. O, tam ja widzę w krateczkę koszulka. Tak, dobrze pan widzi. Tak, tego pan... Nie, tego pana, to którego? A którego? Nie, to jest ważna persona. Ważna persona, to nie, nie, nie. To może z tamtej strony. Może tam. O tam widzę szara koszulka. Wiedźmy! Wiedźmy! O, co znowu, co? Tu jest jakiś kochaś. Gospoda! Jaki ładny gospodarzyk! No, rzeczywiście ładny. Ładny. Mamuno, a może mogłybyśmy go sobie tak troszkę przytuścić? Nie! A mogłybyśmy go tak naciągnąć? Naciągnąć! Nie! A może by go tak porwać? Porwać! A gospodyni, nie chciałybyście porwać? Nie! Po co nam gospodyni? A po co wam gospodarz? Taki gospodarz zawsze się przyda. Do czegoś. Do czegoś? Wody mógłby nanosić. Dość wiedźmy! Po miasteczku się rozejdźcie i w każdy kąt zaglądajcie. Ale w dzień się nikomu na oczy nie pokazujcie. I dzieci nie straszcie. Jak niedobre, to straszcie. Straszenie mamunom zostawcie. Wstawaj już. Portki zakładaj. Zaraz ludziska zaczną się schodzić do karczmy. A, witajcie, gospodarze. Karczmy na jarmark, szykujemy. Witajcie. Witajcie. Pochwalony, gospodarzu. Pochwalony, witajcie. A co to dzisiaj w karczmie tak pusto?
Pusto, bo ludziska na jarmark się szykują. Zapomniałem. A co ciebie do mnie sprowadza? A, widzisz, wina bym się napił, bo zmartwienie mam wielkie. Wina ci naleję, a ty mi o zmartwieniu opowiedz. A wy bez wina to nie umiecie zmartwień leczyć? Do kościoła idźcie pomodlić, młynarzu. Ale tu już Bóg nie pomoże, a wino na chwilę smutek wyleczy. Głupie gadanie. Powiedz, co cię trapi. A ty, kobieto, wino przynieś i o kościele teraz nie gadaj. To. O. Wiesz, gospodarzu, no, młyn, co go na potoczku zbudowałem, przestał mleć mąkę, bo woda w jarku całkiem wyschła. Deszcz nie pada, koło młyna woda nie burczy, to i zboże w skrzyniach pleśnieje. A co robić, gospodarzu? No, co robić? Porać. A to ci utrapienie. No może baba ma rację? Może trzeba Boga prosić? Ani mój płacz, ani modły nie pomogły. Ja już wszystkiego próbowałem. Ludziska powiadają, że mi ojca i syna nie powinienem gadać. Mów, gospodarzu, bo jak nie, to niedługo bez młyna zostanę i rodziny nie wyżywię. A gromadkę z Jagną to mam liczną. Stare ludziska powiadają, że jak człowiek duszę diabłu zaprzeda, to czardu czyni dla niego wszystko. Cyrograf trzeba podpisać. Zaprzedać duszę diabłu? Tak. Ale jak? Chodź, ja ci powiem. Wyjdziesz na wir huty. A to wiem gdzie. No. Staniesz koło drzewa starego. To wiem. Bo tam się zbierają wszystkie diabły, czarownice. Baby. Baby też? No. I inne odmieńce. Odmieńce. I tam targu dobijesz. Ale pamiętaj, po tym to ty już nigdy do nieba nie pójdziesz. Gospodarzu, zanim ja się będę do nieba wybierał, to mi wszystkie dzieciska z głodu pomrą. Muszę coś ich wymyśleć. Nie wiem. Pójdę ratunku szukać u czarta. A co? Czego chcesz, śmiertelniku? Słyszę, że pomocy potrzebujesz. A potrzebuję. Młyn mam na potoczku. Wiem, słyszałem co nieco. Woda wyschła, zboże gnije. A dzieciarnia głodna po chałupie grasuje. No to tyś mądry diabeł. Mądry. A powiadała mi moja Jagna, że wszystkie diabły to głupie, oj głupie takie. Baba ci mówiła. Baba. Od kiedy ty baby słuchasz, młynarzu? Jagna, bo taka. To teraz Boruty posłuchaj. Stań za drzewem i cicho czekaj. Za chwileczkę się tutaj towarzystwo na naradę zjawi. Jak zadecydują, cyrograf podpiszesz. Duszę sprzedaż, a w młynie woda się pojawi, zanim do chałupy wrócisz. Zanim kogut zapieje, zniosę spod wierchomni wielkie skały, które Jarek ci zagają. Zbierze się tyle wody, żeby przez rok cały mógł się młyn terkotać, a nie baba w chałupie. Stań za drzewem, młynarz. Takie... Lignum Brutus. To jest drzewo? Widły pożyczone, nie moje. Lignum Brutus! O matko bosko! Hej! Stań za drzewem, młynarzu. Diabły, mamuny, czarownice, przybywajcie diabły na hutę. Przybywajcie diabły, mamuny, czarownice, radą wesprzeć trzeba Borutę.
biedny człek ratunku szuka, już zawiodły płacz i mokły, człowiek do drzwi piekła puka. Przybywajmy diabły, mamuny, czarownice, przybywajmy diabły na butę. Przybywajmy diabły, mamuny, czarownice, radą wesprze trzeba Borutę. Ludzka dusza jest nam wdzięcza, biedny człek ratunku szuka, już zawiodły płacz i modły, człowiek do drzwi piekła. Ludzka dusza jest do wzięcia, biedny człowiek ratunku szuka, już zawiodły płacz i mowy, człowiek do drzwi piekła puka. Bierzmy bez wahania, niech cyrogra człek podpisze, zamiar trzeba spełnić wszystkie te żądania. Niech cyrogra człek podpisze, niech cyrogra człek podpisze, niech cyrogra człek podpisze, niech cyrogra człek podpisze, niech cyrogra człek podpisze. Oto twoje pióro, młynarzu. I cyrograf. Jeden podpis, o to. I po twoim zmartwieniu. Słyszysz? Woda już terkota. Podpisz, młynarzu. No podpisz. O, młynarzu, spójrz. Poznajesz? Mój młyn. Podpisz cyrograf, młynarzu. Za 10 lat wrócę po ciebie i po twoją duszę. Podpisz. Dobrze, czarcie, podpiszę. Ale ty wpierw naznoś mi tu skał. Wielkich, jak pół chałupy. O, to wtedy oddam duszę. Dobrze. Diabły, znoś się tu skały spod jabłożyny. Matko Bosko, co ja narobiłem? Matko Bosko, gdzie to jest? Szybciej, diabły, szybciej! Wyżej, jeszcze wyżej, piekielniku! Uparte nasienie ludzkie, ciągle mało i mało. Co robi? Mało, to za mało. Wyżej, diabły, jeszcze wyżej. Więcej, jeszcze więcej. Uparty chłop ciągle mało i mało. Wybacz mi, najświętsza panienko, żem się od ciebie odwrócił. Powiadała mi też moja Jagna, że diabły to wody święconej nie lubią. Prawda to, czarcie? Cóż ty. Przebiegły nasienie ludzkie. A masz te swoje skały! Noc jakaś krótka była. Spać się chce. Oka człowiek nie zmrużył. Bożeś się wina z młynarzem ożłopał. A on zamiast młyna pilnować, to mi tu w karczmie przesiaduje. Jeszcze jego rozdartej Jagny nam tu brakuje, żeby narobiła jakiegoś ambarasu przed jarmarkiem.
A nie gniewaj się, Hanuś. Strogi, strogi. Może i młynarzowi pomogłem. A co? Do kościoła go posłałeś? Rany boskie, jak na to idzie? Witajcie, witajcie, gospodarze. Witaj. Mojego Franka żeście nie widzieli? A jak tam, jak na do jarmaku się szykujesz? A, ja już bym przyszykowana wszystko. Ale o chłopa pytam, nie widzieliście go, bo całą noc go w chałupie nie było. Gdzieś ty go posłał? Do diabła. Jak to do diabła? Co mówicie? Mówię, że ława spadła. Ale jaka ława, no! A stara ława, tam jeszcze trzeba przybić taką deskę przed jarmarkiem. Ale ja o chłopa pytałam, nie o ławę. Gdzie on jest? Chodź, chodź tu do mnie. Gadaj mi tu zaraz. Pewnie się schlałeś z nim. Tak. I śpi jeszcze w karczmie. Gadaj mi tu zaraz. Bo takiego rabanu narobię, że się cała muszyna dowie, że karczmasz cudzych chłopów rozpija. Jaguś, Jaguś, nie krzycz. Ty mnie szukałaś? Cyła chudro! Ostatni raz! Jaguś. Moja wina teraz. Nie oddychaj. Lepiej nie oddychaj. Ostatni raz się do karczmy puściłam. Jaguś, no. Tak. Jaguś. A wina to ty przez rok co najmniej Jaguś, nie powąchasz. Jaguś. A teraz do młyna. Ale po co? Terkota. Jak dawniej. Nasz młyn? Tak, nasz młyn. Słysz? Młyn mąkę mle. Woda szumi. Jaguś. Ranuś. Bóg mnie wysłuchał. A mnie najświętsza panienka. A to se pójdziemy do młyna. Pójdziemy. Zobaczymy, czy młyna? Dzieciska pojedzone. Tak? Jątek. Józek. Jagnisia. Jagnisia. I Jacuś jeszcze. O, Jacuś jeszcze. Jeszcze. Znowu ci się udało. Co żeście z tym młynarzem wymyślili? Skąd ta woda w młynie się wzięła? Nie wiesz, tak? Nie wiesz. Zbójcy na wino idą. Ty mi się z bujnikami nie wykręcisz. W nocy wyśpiewasz mi wszystko. Jak na muszyńskim sądzie. Witajcie, gospodarze! Witajcie! Witajcie! Wina byśmy się u was napili. Zadajcie. Tylko tego, co w piwnicach pod rynkiem 5 wiosen leżało. Mężyna, otwieraj i do dzbanków nalewaj, bośmy strasznie rabowaniem umordowani. A pięknym pannom miodu słodkiego dajcie skosztować. Panny słodkiej bez miodu. A wy się charników nie boicie? Jutro jarmark. Straż miejska po rynku krąży i porządku pilnuje. Pan starosta na zbójników straszliwie rozeźlony. Straż kazał podwoić, żeby podczas jarmarku do jakich rozbojów nie doszło. Muszyńscy zbójnicy harników się nie boją. Nie, nie boją! Wina nalej, gospodarzu, nalej ze. Nalej. Zamiłowanie! Zamiłowanie! I za piękne panny z Muszyny! Za muszyńskie panny! Hej! To słuchajcie, może bymy coś ich zaśpiewali. Porwali, złapali czarnołowce zbójcy. Hej! Będą ją obcierać ze skóry jaskórcy. Hej! Będą ją obcierać ze skóry jaskórcy. Będziesz mnie miłować, Maryś? Takiego zbójnika, co rabuje i kradnie. Będę. Może i dla mnie co ukradniesz? U mnie sakiewka zawsze pełna dukatów. Biedy nie zaznasz. Ale martwić się będę, żeby cię przed sądem muszyńskim nie postawili. Albo co gorsze, żebyś na szubienicy nie skończył. Ja się harników nie boję. Miłowanie teraz dla mnie najważniejsze. Będę cię kochał nad życie, będę rabował i kradł,
Pragnę Cię, miła, w zachwycie, co jeszcze mogę Ci dać? Nakradnę Ci, miła, i złota, i srebra od kupców, co jadą przez las. Do sakwy nazbieram dukatów jak ziela, byś miała wszystkiego w sam raz. Będę Cię kochał nad życie, będziesz rabował i kradł. Pragnę Cię, miła, w zachwycie, tak wiele możesz mi dać. Od rana do nocy będę Cię miłował, to dla nas najmilszy czas. Od zmierzchu do świtu przy Tobie, zbójniku, ryzyko leczyje się raz. Będę Cię kochał nad życie, będziesz rabował i kradł. Pragnę Cię, miła, w zachwycie, tak wiele możesz mi będę Cię kochał na życie, do miłowania jest czas. Pragnąc wciąż Ciebie w zachwycie, chcę Ci do stóp złożyć świat. Będę Cię kochał na życie, do miłowania jest czas. Pragnąc wciąż Ciebie w zachwycie, chcę Ci do stóp złożyć świat. No, gołąbeczki, koniec gruchania. Harnicy do karczmy idą. Pora na zbójowanie ruszyć. Na zbójowanie! Nie smućcie się, dziopy. Na jarmark wrócimy. Wrócimy. Witajcie, gospodarzu. Witajcie. Winka się napijecie? Nie, dzisiaj. Pan starosta tu zmierza z zacnym gościem z Czarnolasu. Na wino kazał Cię zapowiedzieć. Kobieto, stoły uprzątaj. Pan starosta tu zmierza z jakimś jeszcze jegomościem. Witajcie, gospodarze. A, witajcie, witajcie. A, zacnego gościa Wam prowadzę. Sam nimś Jan Kochanowski karczmę muszyńską odwiedzić raczył. Gość dom, Bóg w dom. Spocznijcie. Wielki to zaszczyt gościć tak znamienitą osobę. Harnicy, najlepszego wina z muszyńskich piwnic pod rynkiem przynieście. Niechże Jan, poeta, i tego trunku skosztować raczy. Na zamku już żeśmy co nieco popróbowali, ale widzę, że gość mój szczególnie sobie ten trunek ceni i napiłby się jeszcze z ochotą. A, z chęcią. Najpierw Ci jednak fraszkę opowiem, którą piórem z muszyńskich gęsi skreśliłem, kiedyśmy na zamku wina próbowali. Wielkie dzięki, przyjacielu, żeś dla mnie kuplecik napisał. Napijmy się i słuchajmy. O, starosto na Muszynie, Ty się dobrze znasz na winie, znasz i masz. Bo tylko wóz spuściwszy z góry alibo z Ury. Okaż swój smak starodawny, muszyński starosto sławny, a i niech ja go pokosztuję, boć i ja smak w beczce czuję. A, nie żal mi, żem poetą. Jest coś umieć alfą, betą. Ty ludziom, ty Stanisławie, chcesz li się zachować w prawie? Nie rubinem, nie szafirem, ale czci ich dobrym winem. A stąd to będziesz miał w zysku, że co dziś obłoków blisku, to cię pijanymi rymy aż do nieba wprowadzimy. Zdrowie! Zdrowie! Wiwat! Wiwat! Wielkie dzięki, przyjacielu. Wielkie dzięki. Twój talent na zawsze Muszynę rozsławiać będzie, a i mnie poniekąd. Może kiedy ziemia muszyńska doczeka się poety, co tak piórem władać będzie, jak ty, mistrzu. Kto wie,
Może kiedyś jakiś zdolny Adam w Muszynie się narodzi? A tak. A teraz, gościu mój zacny, jarmark w Muszynie zobaczyć musisz. Dziękujemy za gościnę. Dziękuję. Zdrowie. Na jarmark pora wyruszać. Bóg zapłać. Jarmark, ludzie, jarmark w Muszynie. Oglądajcie, kosztujcie, kupujcie. Miejsce! Miejsce dla pana starosty zróbcie. Zacnym gościem tu idzie. Kwiatki, u mnie kwiatki. Dratki, bławatki, róże pachnące. Kupujcie, kupujcie. Oto gościu mój zacny, jarmark w Muszynie. Wiedz, że trakt handlowy przez Muszynę biegnie i wielu kupców tu przybywa. Przeróżne małmazje sprzedają. Wina skosztujcie, zacni panowie. U mnie najlepsze. A z chęcią winem nie pogardzę, oj nie. Witamy, witamy. Tu sprzedasz i kupisz, bo jarmark w Muszynie. Czy z Węgier przybywasz, czy od Sącza jedziesz? Zatrzymaj się u nas, kup wino i śledzie. Madziarem, góralem, czyś muszynianinem? Tu sprzedasz i kupisz, bo jarmark w Muszynie. Słodkie wino i miód Węgier ci sprzeda u Węgra. Kup, kup u Węgra, kup słodkie wino i słodki miód. Kup, kup u Węgra, kup słodkie wino i miód. Jeśli na mleko przyjdzie ci chęć, do Łęków leć, do Łęków pędź. Pędź, pędź, do Łęków pędź, dadzą ci mleko, jeśli masz chęć. Pędź, pędź, do Łęków pędź, jeśli na mleko masz chęć. Przecudne tkaniny chcesz mieć, do Żyda idź i targuj z nim się. Tak, tak, do Żyda idź, do Żyda idź i targuj z nim się. Tak, tak, do Żyda idź i targuj z Żydem się. Zostawa na stół. Kupcy z Krakowa przywieźli je tu. Kup dla żony, kup, będziesz miał chłopie spokój po grób. Kup, kup dla żony, kup, będziesz miał spokój po grób. Najlepszą mieć sól, z bochni, z wieliczki przywieźli ją. Kup, kup w Muszynie, kup,
Kupcy z Wieliczki przywieźli ją tu. Kup, kup, muszy nie kup. Kupcy przywieźli ją tu. Tylicki las, łupy zrabowane, pełną sakwę masz. Muszyński z bójników nie pokona żadna straż. Chcesz do bandy przystać, musisz uciec z las. Rozbojami żyć, rabować i kraść. Wszystkie pany twoje, kiedy pełną sakwę masz. Chcesz do bandy przystać, musisz uciec z nas. Rozbojami żyć, rabować i grać. Wszystkie bandy twoje, kiedy pełną sakwę masz. Zbójecka natura i zbójecki pas. Na klejnoty kupców czyha każdy z was. Tutaj szlak węgierski, przygraniczny las. Zaraz was pochwyci nasza miejska straż. Muszyński harników chyba dobrze znasz. Możesz mysz pochwycić, na pewno nie nas. Muszyński harników chyba dobrze znasz. Przed Muszyńskim sądem zaraz ujrzę was. Się tak tym zbójowaniem przechwalać? Jak cię zwą? Nic ci nie powiem. Ty nie powiesz, ale może twoja luba powie. Zostawcie ją! Wigor, to ty dla kata zostaw. A dziewkę, to mnie na przesłuchanie przyprowadźcie. Skójcie go i niech na sąd czeka. Boże, wybacz mi, roztrwoniłem czas, który dałeś mi.
gnał mnie wciąż zły los. Co dzień pchał na dno, byle pełny trzos, byle nie znać trosk. Mogłem iść pod prąd. Ale strach jak cień przy mnie jest co dzień. Nie wiem, gdzie nadzieja skryła się. Śmierć już blisko jest, patrzy w oczy me. Z Bujnickiego tańczyć ze mną chce. Czuć jeszcze raz miłość i jej smak, kiedy wprawdzie trwa. Chciałbym cofnąć czas, zmienić zdarzeń bieg, szansę sobie dać, żyć, nauczyć się. Chciałbym cofnąć czas, spojrzeć jeszcze raz w niebo pełne gwiazd, gdy śpi cały świat. Ale strach jak cień przy mnie jest co dzień. Nie wiem, zbójniku, tak prędko na tamten świat nie wybieraj. Najpierw przed naszym muszyńskim sądem stanąć musisz. A wiesz, co cię czeka, stryczek. Skujcie go i zabierzcie. Łamanie kołem, ćwiartowanie, miecz, szubienica, wbicie na pal, to środki śledcze i kary sądu muszyńskiego. Nie dziw, że mówi się, iż srogość to muszyńskie prawo. Wielkie zainteresowanie wywołuje zawsze w Muszynie pojmanie i proces czarownicy.
gwarny, ruchliwy tłum wypełnia wtedy rynek. Zbiegają się świadkowie, którzy przynoszą coraz to nowe, rzekome dowody winy. A gawieć żądna wrażeń, choć z trwogą, to jednak z niecierpliwością czeka na niecodzienne widowisko. Jest rok 1763. Oryna Pawliszanka, młoda wdowa Stylicza, staje przed okrutnym sądem. Jest piękna, smukła, czarnowłosa i zawsze uśmiechnięta. Oczy ma przedziwne, to zapalają się ogniem, to radością. Jakiś dziwny dar od Boga pozwala, aby lepiej i szybciej wykonywała pracę. Kobiety w miasteczku nie lubią Oryny. Z zazdrością patrzą, jak chłopy za nią wodzą oczami. Patrz, to na pewno czarownica. Na pewno czarownica. Świadkowie zeznali, że niejaka Oryna uprawia czary i działa na ludzką szkodę. I mają na to niezbite dowody. Nie sądź, zanim sam nie wysłuchasz. Wezwać pierwszego świadka. Niech mówi. Kiedy Oryna popatrzyła na moje malutkie dziecko, ono całkiem stało się sine. Na pewno dała mu uroki. A kiedy wyszła za mąż, to skrzynię wyprawną na kłódkę zamknęła tam, na granicy Tylicza. Na pewno jakieś czarnoksięskie i niegodne przedmioty w niej trzymała. To czarownica! To czarownica! Cisza! Niech się drugi świadek wypowie. Piotrowa Kaszubska niech teraz mówi. Kiedyś po nabożeństwie, przyjąwszy komunię świętą, ręką zasłoniła usta, odwróciła się i zrobiła ruch, jakoby coś z ust wyjmowała. Pewnie opłatek zabrała w rękę i zaniosła do domu dla odprawiania czarów. To czarownica! Spokój, spokój! A wezwać teraz młynarkę Jagnę. Niech mówi. Razu pewnego zauważyłam Orynę w samej koszuli chodzącą po ogrodzie. W jednej ręce miała chustę, którą wlokła po zroszonej trawie, a w drugiej skapiec. Co pewien czas przystawała i wykręcała rosę z chusty do niego, do skarbca. Widocznie po to, aby zatrzymać mleko u wioskowych krów. To czarownica! Do porządku przywołuje, inaczej karę nałożyć każe. A teraz świadek Tymko Wojkowski. Niech mówi. Kiedy miał wyganiać owce na pastwisko, Oryna przeszła przez środek mojego stada z konewką na wodę. A owce i czarnoksięską mocą przerażone rozpieszły się po całej łące. To czarownica! Czarownica! Dla sądu owe zeznania były wystarczające. Oto ta kobieta o imieniu Oryna jest czarownicą! Wyrokiem Trybunału postanowiono poddać ją ostatniej próbie, tak zwanego pławienia. Wywieziono Orynę w miejsce, gdzie łączą się w Muszynie dwie rzeki, Poprad i Muszynka, tworząc głębię wodną odpowiednią do wykonania próby. Związaną Pawliszankę wrzucono do rzeki. I cóż się stało? Oryna nie utonęła, jak uczyniłaby to kobieta niewinna. Szeroka spódnica utkana z lnu, wydęta powietrzem, jak kwiat ułożyła się na wodzie, rysując znak to czarownica. 13 kwietnia 1763 roku, tuż po świętach wielkanocnych, po dwóch dniach rozpraw, sąd wydał wyrok,
który pisarz odnotował w księdze sądowej. Decretum judici ultimum. Zapatrzywszy się w prawo, na artykuł 63 w prawie chełmińskim, gdzie uczy tenżeż artykuł, aby na kogo się pokaże czartostwo, jako się też na Orynę pokazało, według wyrażonego prawa spalona być powinna. Tylko urząd obojga praw, miłosierdziem zdjęty, ściąć pod szubienicą naznacza i zaraz ciało pochować. Pisarz kończy protokół z rozprawy słowami: Coin effectu. Stało się. Oryna Pawliszanka nie została już zwolniona z muszyńskiego ratusza, ale drabiniastym wozem wywieziona na wzgórze pod Dziubasówką. Do dziś zwane Szubienicznym. I tam została stracona przez ścięcie mieczem. Stracić, stracić czarownicę, ta wieczna winna jest. Głowę ściąć jej mieczem, jak ona kłamać śmie. Stracić, stracić czarownicę, ta wieczna winna jest. Głowę ściąć jej mieczem, jak ona kłamać śmie. Nie chcę umierać, nie chcę umierać, czy ktoś ocali dzisiaj mnie. Nie chcę umierać, nie chcę umierać, czy ktoś ocali dzisiaj mnie. Do lasu chodziła, zioła zbierała, ludzi leczyłam, czy to źle. Piosnkę śpiewałam, u ludzi bywała, młodych swatała, czy to źle? Nie chcę umierać, nie chcę umierać, czy ktoś ocali dzisiaj mnie? Nie chcę umierać, nie chcę umierać, czy ktoś ocali dzisiaj mnie? Stracić, stracić czarownicę, ta wieczna winna jest. Głowę ściąć jej mieczem, jak ona kłamać śmie. Stracić, stracić czarownicę, ta wieczna winna jest. Głowę ściąć jej mieczem, jak ona kłamać śmie. Nie chcę umierać, nie chcę umierać, czy ktoś ocali dzisiaj mnie? Stało się.
Rok 1675. Przed sławetny sąd muszyński przywiedziono Annę Dudzicką, zagrodnicę podzamkową, na wywiedzenie inkwizycji względem czarów, którymi, jak domniemano, się trudniła. Znaleźli się nawet świadkowie, którzy przysięgając przed Bogiem, składali zeznania. Głos zabierze świadek pierwszy. Niech mówi. Dudzicha dziecię ususzyła, a jak się na deszcz zaniesie, tak tym dzieckiem chwieje, że się wszystkie chmury rozchodzą. I przez to deszczu nie ma w Muszynie, susza i w polu nic nie rośnie. To na pewno czarownica. To czarownica! Czarownica! Spokój, cisza. A teraz świadek drugi niech się wypowie. Raz Dudzicha popatrzyła na mnie tak, że spać w nocy nie mogłam. Coś chciało mnie zabrać. Pewnie złego ducha do mnie wysłała, ale ja się przeżegnałam i zło odeszło. Winna jest czarów! Winna! Cisza, silencjum! A teraz świadek trzeci niech mówi. Świekra tak niezgodna i skrzętna była, że od męża odejść musiałam. To czarownica! Winna! Winna! Spokój, cisza! Annę Dudzicką zabrano na torturę. Później napisano. Ze zmęczenia zasypiała, upałów ogniowych nie czuła i negowała, jakoby się czarami bawiła. Przyznała się tylko, że różnym dziewkom ziele dawała, aby za mąż poszły. Sąd wydał wyrok. A teraz wyrok ogłoszę. Ea femina fascinationum in culpa est. Będzie spalona! Spalić, spalić czarownicę, ta wiedźma winna jest. Spalić, spalić czarownicę, jak ona kłamać śmie. Nie dam się spalić, nie dam się spalić, czy ktoś ocali dzisiaj mnie. Nie dam się spalić, nie dam się spalić, czy ktoś ocali dzisiaj mnie. Do lasu chodziła, zioła zbierała, ludzi leczyłam, czy to źle? Piosnkę śpiewała, u ludzi bywała, młodych swatałam, czy to źle? Spalić, spalić czarownicę, ta wiedźma winna jest. Spalić, spalić czarownicę, jak ona kłamać śmie. Nie dam się spalić, nie dam się spalić, czy ktoś ocali dzisiaj mnie. Nie dam się spalić, nie dam się spalić, czy ktoś ocali dzisiaj mnie. Spalić, spalić czarownicę, spalić, spalić czarownicę, spalić, spalić czarownicę, ta wiedźma winna jest. Spalić, spalić czarownicę, spalić, spalić czarownicę, spalić, spalić czarownicę, ta wiedźma winna jest. Nie dam się spalić, nie, czy ktoś ocali mnie. Nie dam się spalić, nie dam się spalić. Stało się. Ach, mości dobrodzieju. Biskup krakowski
kazał mi zamek po najeździe Węgrów odbudować, to odbudowałem. I to ci się chwali, zacny panie starosto. No ba. Pożar strawił zamek do cna. Mieszczanie zwątpili, że jeszcze kiedy nad Muszyną zamczysko się pokaże. Ale z pomocą Boga, czcigodnego biskupa i dzięki twoim staraniom zamek znowu nad miastem góruje. No ba, ale studni jak nie było, tak nie ma. Jakże tu wodę z rzeki na górę, na zamek nosić? Nie trap się mić, panie starosto. I na to rozwiązanie znajdziesz. Pewnie znajdę, ale jakie? Mości dobrodzieju, mości dobrodzieju, pojmaliśmy zbójnika. Hardy jest i jak niedźwiedź mocarny. Mocarny to może i jest na ciele, ale na duchu jakiś taki delikatny i kochliwy, bo przez dziewkę dał się pojmać. Zbój, to zbój. Do lochu zamkowego go wrzucić i niech na śmierć czeka. Panoszą się wszędzie, rabują, kradną, gwałcą. Nie ma litości dla zbójników. Litości ty, panie starosto, nie masz. A nie ma. To rzecz wiadoma. Ale też studni na zamku nie posiadasz. Starosta jak... Muszyński bez studni. To się nie godzi. Nie godzi. Niechaj zbój studnie na zamku kopie. I ona za więzienie mu służyć będzie. Mądrze radzisz, dobrodzieju, mądrze radzisz. Jak do wody się dokopie, złoży przyrzeczenie, iż zbójował nie będzie, to i z życiem odejdzie, jako ta woda. Ja zbójnikom nie wierzę. Zbój to zbój. Natury nie oszukasz. Zbójeckie nasienie zawsze rabować będzie. No ale studni nie mam. Ano nie masz. A on mi na mocnego wygląda. To niech kopie. Niech kopie. A my pójdźmy na zamek. Mam ci przed niego Węgrzyna, a i tłusty kapłon się znajdzie. Pokosztujemy co nieco. Skała twarda, a do wody daleko. Na nic ta moja robota. Jezusicku. Ktoś ty? Co do licha? Jam jest studnica. Nie wiesz, że każda studnia i każde źródło ma swojego ducha, co go pilnuje? A, swojego ducha. No i po coś tu przyszła? Chcesz, żebym się nigdy tej wody nie dokopał? Nie bój się, Pan Bóg dobry, grzechy ci odpuści. Dziś wody się dokopiesz, ale uważaj, woda będzie wielka. Kiedy ją zobaczysz, uciekaj, inaczej się utopisz. Muszyna to ma szczęście. Tyle tu dobrej i kwaśnej wody. Ta woda rozgłos miastu przyniesie. A, zbójniku, jak już tej wody się dokopiesz, czeka cię nagroda przy źródełku. Studnico, wracaj! Była tu, czy nie była? Jawa to, czy sen? A, do licha z tymi babami! Naobiecują, nagadają, naplotą głupot, a dziś wody się dokopiesz. A chłop jak osioł wierzy. Nic, trzeba kopać dali, nie ma rady. Studnice, siostry z dalekiej krainy, przybądźcie do nas, tu, do Muszyny. Każcie strumieniom zatańczyć z nami. Źródło niech wzbije się ponad lasami. Panny studni.
się zjawiamy, tańczą strumienie, bluszczą potoki, pękają kamienie. Rzeki zmieniają bieg, jeśli chcemy, morza się pieszczą, a my pragniemy, wodę pragniemy, wodę niesiemy, my w każdej studni źródło znajdziemy. Pachnę studnice, wodne pachnice, jak czysta woda, nasza uroda. Wody pragniemy, wodę niesiemy, my w każdej studni źródło znajdziemy. Hej, ciska, chcecie wody, kwaśnej wody dla młody, bierzcie z banki, ruskie hanki, nagrodę mi obiecała. Przy źródełku ma czekać. Byleby straży miejskiej nie nasłała, albo starosty, bo znowu mnie przed sądem muszyńskim postawią. Będę cię kochać nad życie, to miłowania jest czas. Pragnąc wciąż ciebie w zachwycie, chcę ci do stóp złożyć świat. Powiedzieli mi, żeś mnie wydała. Prawda to? Kłamali. Chcieli cię złamać. Nic im nie powiedziałam. A ja myślałem, żeś ty mnie wydała. Chcieli mnie przekupić, ale się nie dałam. Liche sakiewki mają. Zbójeckie sakwy najlepsze. O tak, najlepsze, najlepsze. Thank you.
No i gdzie żeście mi wiedźmy znowu przywiozły? Do uzdrowiska, diable rogaty. Uzdrowisko? A co to takiego to uzdrowisko? Kurort. Spa. Ludzi tutaj leczą. Leczą? Ciekawe czy... Tą wodą, co ją zbójnik z piękną studnicą wydobyli z ziemi muszyńskiej. No masz, a tak na zbója narzekali. A, jakieś cudowne ogrody tutaj mają. Mhm. Sensoryczne. Jakie ogrody? Sensoryczne. Działają na zmysły. Zioła tam hodują. Podobno na miłość niezawodną. Całe pole zioła? Byliście w tych ogrodach ludziska? Całe pole zioła. Na to wygląda. A to ci przewrotna ta ludzka natura. Jak zielarka ludzi chciała leczyć, to ją na stosie kazali spalić. A teraz wielkie spa urządzają i jeszcze myślą, że na jakiś nowy koncept wpadli. Tak, tak. Wiele tu teraz ciekawych miejsc. Pod Jaworzyną podobno wielki kamień łapą diabła naznaczony leży. A ty, diable, nie przypominasz sobie, żeś z młynarzem w Muszynie chciał targu dobić? Coś sobie przypomina. No stary chłop głupi, baby swojej się bał, no? Jak diabeł wody święcony. On się baby wystraszył. Czy ty wody święconej? Stary świat, dawne czasy, wszystko już minęło, koniec. To, że coś mija, nie znaczy, by o tym nie pamiętać. Bo przecież liczy się nie tylko to, dokąd zmierzamy, ale także to, skąd przychodzimy. Zastygł czas, baśnia i legenda, dawny świat. Dziś pożółkły księga, stary las. Szumi piosnkę śpiewną, przeszły czas znaczy nam codzienność. Nie trać pamięci o przeszłych dniach, na starych dziejach oparty świat. Nie bój miesz, dokąd zmierzać masz, nie wiedząc skąd przychodzisz sam. To samo słońce grzeje nas, ten wiatr, co kiedyś zmagał twarz. Ludziom, co dawniej, tak jak my, mieszkali tu, dziś nie ma ich. Zastygł czas, baśnia i legenda, dawny świat. Dziś pożółkły księga, stary las. Szumi piosnkę śpiewną, przeszły czas znaczy nam codzienność. I księżyc też pamięta dni, gdy świte ziarnek srebrna nić lśniła w przejrzystych falach rzek, cicho zmieniając czasu bieg. Ty z baśni znasz ten stary świat, w historii szukasz dawnych praw. I wiesz już, pamięć to nie sny, wczoraj jest ważne tak jak dziś. Zastygł czas, baśniami legendami.